Dung dapot boras piron, mana nasa takar pion sa rumah tangga ala nalilingnod dang ido menyeleksiun mangosason ipadumo mo. Ulak ko sa linay dung dipadumo boras pirni sa taon di sahala raja homma. At tidak ditonggohot tu mula jadi. Om mahaduan borason nagabi Samadihita Sudena Poparani Raja Silai Sabungan Siol Turpuk Namar Hojatu Silalai Nabolak Dison Marsiajar Hita Tutu Ima di kantor sekretariat ton pengatusion ni Boraspir asa tapahi hutihut sian narasumberta sonima maliate. Iya. Horas Marihita Poparani Puta Raja Silai Sabungan Siol Turpuk Namar Hojatu Silalahi Nabolak. Membantu materi dari pasarnya mata prolog rakin ima pangatusion Boraspir. Ya. Ahado Boraspiron. Marang sarupa do Boraspiron do akka boras nadong di akka pertiga-tigaan ni boras. Daw dan sarupa molo pangatusion ni Boraspir ni oputta si jolo-jolo tubuh molo panuturion ni akka na tua-tua na dimaksud do Boraspir nang ido dung disabi eme nang ido siya bonana totunain keluar ma AKMI biji-biji ini kan dijomur dong dijomur dong karas baru ma diduda ay losong do peda jolo molo proses pengolahan eme gabe boras ate itu kan losong kan ya. Adong piga-piga malo dihita batak na di patupa di oputta na jolo si jolo-jolo tubuh ima proses sian eme gabe boras adong mon marhite-hite ima nama duda di losong tatanda da losong kan adong adalu adong losong na gido. Tersoni mah. Napaduahon proses sian eme gabe boras molo adong no aik madudu mana sapuran di pemawon losung aik. Ida teh amang teh losung aik. Adong no penasanga mana daun amang udah ko pusarara sanga do mana daun teh. Losung aik teh. Namangihut adong ima naridokon na gupar gitu guparon nunga songona sistem mekanik unga mendekat deka majonohi ima gilingan pagi duanginon ale mungkin ra adong terkira na menggerakkan manang na horbo manang na apa-apaan na bolona teh tersoni mana jolo nah jadi asa madapot to proses ni Boraspiron iduda ma emeong dung iduda baru di osas ma molo di osas bahasa Batak na aslina di osas molo bahasa Indonesia diseleksi bahasa Indonesia anak marang di screen inna ade marang dibilah siap botak biasana molo madapa sa dapot Boraspir sa petuluhalion di osas molorong dope parbuinon marlaok doho eme
Ipasining majolo akka boras-borason, tinggal maemena idu udah mamuse, baru muse diosas mamuse, sampai dapat 3 hari. Nah, dung diosason, prosesnya perpudi, dan gitu, ipasirang mak, ima akka monisna, borasna betul-betul pir, betul-betul utuh dan pecah. Nah, dan gitu, ipasiring mo. Soalnya itu prosesnya. Dung dipasiringon, nagina omma nagabe didokon boras pir. Nah, mono marhiteo panuturin kada tua-tua mulai sada-sada huta, adong misalnya pitu rumah tangga, dan gitu per rumah tanggaon membayar boras pirna, adong boras pirna, adong boras pirna, adong oras pirna, ipado mo studio. Gabe sada boras pirma, sada hutai. Dan gitu, gabe sada boras pirma, sada hutaun alana undung ngadi pada mudomu, sejabuan, sianda pitu jabuan rumah tanggaon manang bisa pitu jabuan ipasada ma boras piron. Nah, dung di pasada boras piron di sahala raja homma. Ya, di sahala raja hom. Artina di sahala rajahon, artina di tonggohon tu mula jadi nabulun. Dan gitu, di tonggohon omma boras pir. Nanai mangarumato di haduan benona hobbar tu akka ulaon nanai si ulahononna. Dan gitu mah, gitu kan? Omma nagawe boras sipirni todi. Jadi artinya siap boras pir naung nakini di salah haraja oni naung ditonggo tu mulai jadi nabulun dan gitu omma nagawe boras sipirni todi. Nah boras sipirni todion tutunu angin tu dia hasatanna hudia pahasatanna si pasahatanna kan obar tu akka nama asa di tonga-tongan inasida. Ima proses di boras piron. Jadi dang sarupa molo boras pirna julu do boras pirna adong di warung-warung. Nah, manang na di pasar. Dan gitu manang na dionani dang sarupa daw. Nah, dung masuk ha Kristenon dang di pamasabe ima masahala rajahon. Dung masuk a Kristeno, dia nggak masudi boras na adong gawe boras pir, dia anggap udah dung masuk a Kristeno, manang na dia penon bah tanggap menon nagawe boras pir, nagawe dipakai gawe boras sipir itu di, itu pangatus ini boras pir. Molo marhite-hiteo panirturion de akau putta si jolo-jolo tubuh. Adong proses nah ima warna diosas. Ya. Dung didudaon marhite-hite losung do adalu mana marhite-hite aro karnion losung aek mana marhite-hite gupar dan gitu diproses mo. Nah, sampai 3 kali di osason asa dapot boras pir marhite-hiteo panuturoyan de akana tua sampai martulu kali asa dapot boras pir. Jadi betul-betul do bara boras piriron dangarong nama tipul. Dan gitu gejang lujung semua betul-betul mah. Jadi kalau kohulakot dan gitu, jadi boras pilih salah hutainon dan gitu melorong 5 jabu manang 5 rumah tangga par rumah tanggai mabai boras pirna
membuat boras pirna, mabai boras pirna. Dung dapat boras piron, mana nasa takar pion sa rumah tangga ala naliligno dang ido menyeleksion mangosason ipadumo mo. Ulak ko salinay dung dipadumo boras pirni sa taon di sahala raja homma. Artinya ditonggohot tu mulai jadi. Mahaduan borason nagabi boras si pirni di obarto akka ulaw nanaing siula hono para kotay. Ate mga ate, terima ra panorangon namin taringon pangatusyon boras pir. Jadi boras pir dan na sembarangan boras pir na molo na selilingon ba molo boras masunido pir boras. Ido dang soni molo pangatusyon yo puta boras pir adong do proses ni jala na paling tibona dung dapat boras pirot di sahala rajahon artinya ditonggohon ditanyakon alana itu mau adong pelantikan BPH di kita dung dilantik pengurus pusat manang na isa mainon dung dilantik dilenak ke perangkat na ta pangido godang sahala raja. Artinya magido gugo siya debata. Asa margugo partugit taon marmudu-muduhon mga ramoton akka si ramoton magido. Artinya tapangido godang sahala raja. Ate amang ate iba konteks niyon sedang nasal tatapangido anong no artininon. Jalan nga taulaho ni di penguat taon. Setiap pergantian itu pengurus baru saya tapan ginudo godang sahala raja. Jadi terimarada bu di patorak kami akamak atek tungadong. Nah orang takas di panorang yang nami. Molo pena selilingot jujut tabegi ahado boras pir. Ya boras pir mah. Alai adong no mekanisme proses nion. Asa buyon gabi boras pir. Pertikaian di pasar time itu agak amat raja, bagaimana? Jadi, walatnya buat tua. Ya. Di narasumber naking makanya masalah pengertian di eosas. Artinya kan arung prosesna nagabe Ya. Boras pir. Artinya kan nah boras piron ang prosesnya nagabe boras itu di. Iya. Nah parjul suku pun babat tua di dok na tua songon tu parsa tahun dan lalu kenar lador mutar kota sisa ada sana buru do nang sisa ada udah kita nang sauta baru pe kulit margana. Iya. Artinya berarti kan sisa ada suton. Iya. Nah mulu orang parsa tahun songon di boras pir ima sada hiado pe alane hiahu bereng ala persatuan nak kinada hobar tuhatan naking mabuboras cuma dengan tu si sunti parlaunon persaat non na berduahon naking dung dia di mana gabe osas naking gabe si boras seperti itu di artinya boy mana berhak sesuai naking hane proses naking na gabe marsahala razahon berhak duhala koconi hobar tu hatorang ni babatu naking si posisi na dua pihak madohonon si su boro dohot na dianggap naking holan penghormatan dosa betul lah naking si sada anak sada boro tamang si sada udaw modotung pe pulut margana. Jadi ate warung terjadi soalnya ala neha memang hober ngala dong kata di selalu sedang sautar na ibu boras tong ala itu kipar masuk na beda. Jadi soalnya pak kita melate. Iya melate teh si ulau dah ada dong gitu. Di malang di ulau jauh pe. Ada teh selalu orang soalnya mempersangapi suka rebangan baru pesawat sauta. Ya mate. Nah. Jadi corona teh isero na pantas bebuan boras dah gitu. Kalian mungkin mau na binoto na boras itu dia adalah tingkat hula-hula itu kan.
Mau dong sahuta nak kinunga takas di dokon upawai kita pula dorong betar-betar gotana. Namar marangi do so namar dan songobe namar marangi do namar dong sahuta nampe pulik-pulik margana. Dia dola nada dong sahuta boboras ritodi. Tarapna setal. Magwarna sudah lihat dah toluk paupat sihal-sihal. Sihal-sihalon adalah dong sahuta ale-ale kari doit asahot imadalihanon. Kalau donata petul masih gajagi oleh itu koli imanakin sihal-sihalon artinya penopangon itu si dokter sudah lihat dah toluk paupat sihal-sihal nuangin openon ngodang na jolo bahwa dong sahuta itu sahutulan doinon don hasuhuton itu jadi molo menurut aturan mata bereng gitu dang dong dalam dong sahuta molo ulau di Jabur kecuali molo pamuliho boru do baru wasahu tapi wajar dia lana memang sisa ada boru do kita kan ale molo ulau di Jabur do rupani no bisa nama si Jabur do wasahu tambah boboras posisinya sebagai selalu hera do wasahu tambah berubah jari hula-hula kadang kan dan gitu kan takas do jalan di dia peta mamakun do mau diulau di ita ulau las diroha do akalon nang regamin takas tarukun diamu do asauta nabi siukap harabangan didok situ tu nita pula dorong betar-betar gotana dos namar dongas tahawaran gitu itu nampe malah singasing margan terlebih dapat parangnya putar aja silai sama kan siwa luturpuk talian untulan dinasida diri kesadai dan gitu tak parah ada yang ada dinasida Allah marana solo itu urusan mereka dan gitu adong na solo bukti dah mau tak persangka dinasida Allah do dan gitu adong na solo ya dia tatung paksa alai secara norma kita udah menghargai dia tasarufau kita buasa pada untul diri sada alana sama-sama son maranggi kita doa sahuta nah ida dengan dong dalam ni membuat boras itu nah molo au disukuk kamu dah aku boto molo adong pengatusionnya kana asing ale molo rawi teh filosofi deh dengan dong dalam ni sahuta mau berkurang sahuta molo ulau di Jabu do ali ulau di Jabu be molo pamuli boro do iya kita mau boras do so dia hasil tori masuk orina sih mangulosi itu sida molo kita super boro misalnya ada gitu dong sautata rak mangulosi tali do partikir dia mau raja di dong sautarami adora so satu laulata ate tunga dong pasatum muna so parbui di holong muna partikiron di pasatai kan itu do kamu ke protokoli ate itu kan hamu ke protokoli itu kan iya nah persinabung mana saya mana naik gitu iya persinabung datang orang persaudah teh atas semua ini main naruh aku teh jadi naruh aku suku-sukunya mengudai tingkat doi terkira mengedukasi rupanion dengan dong dalam itu sahuta membuat boros mau ulau misalnya mangida romang di ulau nai do kan ayo ulau di Jabu pe olo dong pangulihon pau tahu boro olo dong ulau di Jabu na julu jo Jabu do wangope igedung yaktaran nabi dan iba arung do be mata oke modalnya mah iya narasumber nanya teh jadi nak kalingan ngapil tuh tentang materi tanah orang nih narasumber tentang boras sipir di todi iya boras pir jadi mau beres ya proses non adong do memang son dinamika akan yang proses ahara teh osas jadi ina juru itu rasai na juru sonari nga canggih be untuk pengolahan untuk menjadi boras jadi nah usuk kondison molo di
ulaon sok kai ma an tike masuki jauh di hutan yang ummate arong do di patupa omma boras tuboru sakula ulei ida omma boras tuboru omma ulus tuson boras tordi tuson o boras spirituson baro ahane sebetulnya pada nih mulai deh Kalau ko pera kini non boras piri adong osasna marang prosesna sampai tulu kali asa dapat boras pir. Ima duraso masuk a Kristenon kalian bagen. Molo pe adong lusung aik adong misalnya ima gupar saya tong do nasida pakai losong manual gitu asa buyatan itaride gitu asa dapur ima lagi proses gawe boras pir gitu kan ya jadi hobang tidak pernah abang ure nakin ditiki masuk jabu roh pula tama buat boras pir di pasar tu aka berena begitu gimana artinya nama masuk jabui baru perborona gitu dia Penggoy dak salah mungkin ido roh ni aka para daton nama sa di luar di kan itu doain ima guarda ka proses kearifan lokal hargai deh dan gitu jadi dang di sudah duit sarupa jadi imana masa di luar di Paropo marangna di luar ni nama masuk jabui semua lima jadi sudah ini dengan tempat korhon nauli do inon dah gitu ay molonunga nama masuk jabui ile boras pir dah gitu do uburuna sudah berarti sudah taruli akan nauli nadinggan ima guarna boras pir ale molo boras prosesnya no molo masuk jabu asing do na mangupan asing nah gitu molo proses masuk jabu ano pahupat orang na gitu boras inon iliat ton boras pir kusudi luat asang gian ipas-ipas na mangingani jabui jadi mangin ate jadi boleh ate maima anong dope oh ya oh ya nama boras pir ada udah langsung kan dengan gedung kan itu harus satu pengaruh langsung masuk tak neng artinya mau benar-benar do negara berat ase tohoi gabi boras pir kan ikon tuorma borong ini di tiang major ase unang-unang monis soalnya emang udah soalnya emang udah waktu kan ikon au sampai marmon iya molo ina jolo adoran so masuk a Kristeno kan dikudo noi kan nggak masuk a Kristeno nama udah dan pola isahalah rajahon itang yakon nama ada gitu manang na dia pe manang na asal nang moris matung sudia dah gitu pasti mermoris di moduhan warung ya kan nang ngimai nang boras pirmai dianggap boras pirmai yang udah dung masuk a Kristenon ya oke adong amang ta ya beda amang ta ya amang udah jadi melihat ya mak dari waktu boras pir on jadi kayak di pasar amang gurui dong ata teringat boras piron tu namodin oh nah, jadi berketepatan 2 minggu na lewat ya gabe bona tulang au di ulaun moding ngelumpar ya jadi hubungan boras pir kami boras piron jala songon SOP tero ya binaen dang ter dung di hametong tori pasahat di lumba pasahat daw lolo saya rumah katai baru mah pinasahat boras piron suku-suku namin dari untuk boras piron molo ulaon matemakan tong do mano boras pir malang nekon na sa rumah tuwa ya jala boras pir na binualon pola do bayan tu saya makata itu sima jujung ni nasida on malang kola pinasahat ma tu nasida ya so ini masuk suku nami ang belum lihat ya
Ya, berarti dia bang tua Nabi ya teh bang tua Nabi. Pokoknya bang tua artinya mulai terapkan makna liberasi ini asal betul-betul bermakna dan asal lari paliason dan gitu ada bermakna. Dipikir-pikir ulah pe ngata patupa meluta bereng perjulu borasi non di pasahat gitu. Seolah-olah ini non terkira ada boarding pass nah itu kan asal boleh masuk password nah gitu. Dan bermakna. Jadi dari patupan yang bang tua ini adigan bitik kira makata ino lagi do sahat ba di pasak ma mengaruma di. Nah, timbul suku-sukun ya bang tua. Nah, were makiringan ino, nah payut sada. Tuna mate makar tong do rumah dion gitu. Bah, sasitong na si rumah dito ka pinoparay sudi. Dan gitu dipaninggal ninyon. Asa unang lilu bana. Dan gitu unang magudok po. Sepirto di na manaon si taunon na di pasar di bata. Dan gitu. Alana sunon. Mulolaw itu ka Kristenon kan. Tohodo ino. Cikum marhiti-hiti hamati do asa satu. Tuban bagijang hatat tamay alim mulu na bersangkutan itu nama ngai langsung dia kan belum bisa berterima lama-lama nanti berterima ala itu di rumah tuh dia bu akap kino pernah asa terjalonasi nama saya bahwa itu sudah nama saya adalah si Parbinoto do Debata kan itu lagi nama memang bagus di rumah tuh di itu nasi tong secara simbolis nah tiki baru-baru pada gitu iruma di amat taparesis dulu inang udenon secara simbolis asing denon iliaton gijang na gitu nang sudi mai baru mai horason baru pasah sudi bola itu dia tu nama jalo jadi sikun nading jadi di rumah di itu yang benar Ya, jadi memang teki pas songoni do ta hula kami. Jadi akka hula tulang do takka nasing hula nasing bobor do lagi ale disesahat langsung jadi ini mereka lagi songoni no bahasa songoni na bahasa song heba asik kamu una tulang on beulah una boras piro donasi dia songang aha lilu kaporsiaonna unang lilu kaporsiaonna asa foto dina memang daftar jalan nasi dan nama soal ale kalau tabai boras piro songang itu nasi dia bamula tot di dua dah ulang lebihan nasi iya memang di sekai mana tulang masih aloh nih jadi mantap jadi oleh hati pak di guru ya karena baru sebiga-biga bulan nasal po saya teringat jadi nunga di praktekon jadi arwah dan soal dia kena asing gaya biti bulu suku-suku nih jadi mah suku-suku nasi dah contoh berketepatan nyon mate makar bereon nama saya itu jadi lima suku-suku nih atau hula-hula Edos do puang benos ini bola seperti itu di tunama temakar do tunang saur tua ini lah. Memang spontan do rokol besar rokol do. Terus di ini kan ase manaon nama saya kan olo do ganggu jiwa na. Olo do ganggu tudina kan do olo marguduk pong. Begitu. Gawe daging kok mangan bertutukian. Itu marguduk pong. Pero ngatud diwa asa terjalonan sidana masau bahwa sudah jol mana mangulut kemate kadir lagi jalan sekemar hiti mati do satu berbagi jangan berterima nggak asa berterima asih buka rohana tidak bagus itu jadi syukur nasi datang bahasa diterima saat tamu borasi dum masuk kamu coba ke sini Mbak Jolo pinasahat mo hatang iboras. Iyalah. Jangan sarsi niriano buah ko na sunah boras si pangano. Boras pilo. Iya. Iyo. Ina barate? Oh iya. Memang proses.
Jadi dia suku-sukun. Nah, kaningan itu nama tua proses ni untuk boraspir. Sampai tuluhali osis. Di osas. Osas. Sian boras, Sian eme. sian eme, Boraspir. tu boraspir. Nah, tung satak karpe boraspiron di sahala rajahon. Suku-sukun tikis di sahala rajahon makuling do ogong sabungang bangunan disi. Jala ise do na mas sahala rajahon di tonga-tongan ni luati. Ima suku-suku malat Ya. Yon, amat para seson sasali do marukun dia lagi be si pikiran suku-suku melakukan. Jadi toh dah udah. Mau menurut marhiti apa penuturan ini tua-tua. Mau mendapatkan asa dapat misal boras piron, manang boras inti. Kan pada umumon melalui salah sarumah tangga satakar gabe pito takar no kan dung di pada umum di salah raja omban. Nah isi do nama salah raja onon molo di hutaido adong do tingkatan ni susunan ni pemerintahan ni hutai. Begitu tentu na paling tibo adalah tunggani huta. Molo ada huta. Ale mau di bius do, adong do struktur ni pemerintahan di bius. Ale mau tingkat huta do, tentu nuangen tunggani huta na mengatur honon. Dan itu ise na disuruh masalah raja honon. Madang martongo nagawi parsinabung tumula jari nabulun. Nah, marhite itu godang sabungunat do, mana marhite tonggo-tonggo do, ba kearifan ni hutai mainun. Dah mengudah. Ya, kearifan yang hutai. Adong dosa pemargodang. Mulu kebetulan par hutai adong pargosi. Siak hutai, apa salahnya kan? Begitu kan? Kalau prosesi na doinon, ritus na doi. Roh Kristen dah. Ya to sorry mate indar hakwate. Marhite-hite panarongyon nami borginon katakas taboto. Molo penasalilingon holat tabigi boraspir manang tadoko boraspir ngata boto dia prosesna melalui sada proses iman ridokonna osas sampai mertulu halion di osas asa dapon ima boraspir manang boras inti ni molodong di Buddha ima ate amangate boleh ate mari kita salutna marsangap ma tuhata marsangap ma oputta raja silesa bunga marsangap na kita paparana oputta raja silesa bunga siwalo turpuk na marhaujatu silalahina bolak horas mari hita horas